Johnny magi makutu satok nava yam kan honai adubu ngamdre kappaga laurai nipa ai khut phakre lokthok pa yadre Henry su chensilai aduga satok nava honai adubu yam kanna chena paisinkhre tanja aduda yam thajadana hanubi adu longna phuk haugalai ani du khangprek khangna maningda halli hanubi adu akiva tamthiva saktam da onkhre hinchawi amagum khangna kanna nokhlai nakhoina aibu kaidaunungda hatpa ngamgani haibagi asa thado hojikti nakhoi amata aina lemna thararoi asigi phibamse ondanava aina yam kanna khonarakhibani adubu nakhoina aibu hinchabi amagum urabanina hojikti hinchabi amagi saklon olani Johnny kappaga hinchabi malisibu hinchabi olani harise kaigino mana Henry su taptharaga abo nasu singna lan kibalairasu amukta ngakpiyo ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯏ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯍꯜꯂꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣ Hanubi thengnaba lairi nang hana phugulakani he tasengna lakna fanaba ngamdre hanubi adu tamthiba mawongda Henry ka Johnny ka bu hatnaba tawrei ani du chenbasu upai leite makhong makhut loina fajinkhre hanubi aduna hatlagi haina jangsilakpadani khanghodana hanubi adugi makhuttu karigumba shakti amana fajinkiba adu hanubi adu su ngakna karino haini yenglei James tu makhut ani du lonsinaraka krak fajinduna leirami adu ubada hanubi aduna sauna laurai nang magna aigi thakta ko ngasidi khut halaba James po angang oidingai tagi hauna hanubi aduna Arun ba kaya ma khanghanwa amadi blaitin pumna makki maramda tambiduna lakpani masina masu araibadi natte mana mabokni mabu chaunaba mathada mama sakna yolukpa asina khut nongmata thadabani James makhukhuda kulaga abokna Nasubu ngakpiyo ngasidi abokna aibu khut paiduna takpirakhiba mayamdu chang yengbiro hanubi adu sawuna mai hokre nang magna asigumba lamchatsi tawrakani khanglamadi nangbu chawnaba yokpagi mahut ikutsina met khairga hato omgadabani James mapitana kaplaga maduna charuk chama paye aina kari pap tawrubagino ngasi asuk waba mapuk pukluba isung imanaba singna harauna makhoigi punsi leiba uraga ai kari phaurumgani James mana matam kuinadagi phumjinduna thamlamba nungaitaba pendaba pumnamak haidorai hanubi adusu magi asoiba mayam sing khangjai sidanatana mama sakna naukolaiva masu James ki minungsi magi thamoida leiribani hanubi adu khanghodana mamittagi mapi tarai ningam laktre wahai amata ngangkidre James na abokna aibu hatu pa amadi hojiksu aibu halu lao Tanjadu maktadani tungdagi Henry ka Johnny kana utupna tawraga hanubi adu thomlei hekta mathong maramga khangdana makoktu tana kalli James na wahi amataga haiba nangkidre James pakhana laurei nate mabu adu tawgano Henry ka Johnny ka su lepaga yenglei hanubi adudi ina pungangangle targa leire Johnny na sirani he handakti James eko chanaba tawrase hanubi se sira James masadu pakhana situna laaga laisangi mamangda leiriba potlam singdudagi kaino khalaga uchan kharaga pochai kharaga tawraga lauthorei haujikti kanamtana lakna phana ngamaro mikuptudani iseng sengduna leiramba atiyadu pungmamam sinduna akhak arau kaya lakli adu ufda Henry ka Johnny ka di kikre makhoi mafam aduda kuina leithaba yaroi haibu khangle chanab tawrase lao sidi mi tawa khuldu yoradi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯖꯦꯝꯁ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯦꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯖꯦꯝꯁꯄꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯝꯁ ꯆꯦꯟꯂꯒ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯊꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯁꯥꯒꯗꯨ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯈꯩ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯣꯍꯦ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯇꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯌꯧꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯤꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯈꯪꯂꯤꯗꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯔꯛꯏꯕ ꯖꯦꯝꯁ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯖꯦꯝꯁꯇꯨ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯝꯁ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯔꯦ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯖꯣꯅꯤꯗꯨ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯁꯥꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄꯗ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯦꯞꯊꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯀꯗꯨ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯆꯞꯂꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯐꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯤꯟꯗꯜꯂꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯝꯁꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯂꯩꯊꯦꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯗꯜꯂꯛꯏ ꯖꯦꯝꯁꯇꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯥꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨꯜꯗ ꯌꯣꯛꯏꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯖꯣꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒ ꯖꯦꯝꯁꯀ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯖꯣꯅꯤꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯅꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯃꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯒ ꯇꯨꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯉꯛꯇꯨ ꯊꯦꯛꯑꯒ ꯏ ꯆꯨꯞꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯣꯅꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯦꯝꯁꯀꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯖꯣꯅꯤꯁꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯖꯦꯝꯁ ꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯛꯊꯨꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯖꯣꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯖꯣꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯂꯦ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯒꯟꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯣꯅꯤ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯖꯣꯅꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯖꯣꯅꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯃꯩ ꯆꯨꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯖꯣꯅꯤꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯖꯣꯅꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ
Johnina hojik thengnakiba thogdoksingdu pumnamak tamai. Aidi seriously leirise. Hanuviduna aigi inak yoksilapudagi. Adugadi tungdagi aigi saganda kanagumamna pairi. Aidi isase mana humduna pubagum. Aigi akiva fazilamba pangal pumnamak kankhatuna yam thuna hanubi adu yoksilaktrigai. Nga adu thomtatlaga hatkivane. Madu aina nate. Aigi isada kanagumba Johnny su urai nupa kaya lepaga leiba adu madu ubada makoisu hojik santi fangwa thawai oire maramdi makoigi makok lausinduna thamlamba adu mai loina thakibadagi James su changsilai pumnamaktu ubada mama khoyasi nahan makai pangal amat yaudana abokna phajilaga thambagi adu nga sidi makoigi thawai maning tambadai pangal la ine tanja aduda hanuvi adu masaleng lai aduga tapna magi akiva saktam singdu mangthraga taibang miyoiba magi saklon lai makoi ahumsu sangsili hanuvi aduna hojik fau siramdriba asi nga adu yam tapna khap tawrakpaini hojikti hanuvi adubu matam oirakpana mana tawkhiba phattaba mayam pumnamak adu phongdorai aina kari kitamak asiguma phattaba ase tawkribanu haiba nakhoina khangdre matam ama chahi cha kayagi mamangda adungai kana kumba amaga nungsi wasakna kibane adubu aina di khanki mado aiki inakta amuk lakhini haiba adubu kaidaunungda oitho aroidaba oiramle James mabokki makhuttu chena paisili adu kablai Hanuvi adusu masugi mapidu taithoraga isugi nungsiba saktamasa abokna laina manghalamni dako Henryna abo aikhoina lankiba pumnamak ngakpiyo aikhoigi khuldasu hojik phibam yamna luraga leiramgani Hanuvi aduna Henrygi mamaidu nalai aduga mamittagi mapi taraga isugi maithongsi ubada aboki thamoisida hena langtaknabagi ikhau langba poklakibani matam yaudringai aina amuk naha oinaba honarakpani abo aikhoi gyan taba ngamdre amukta gyan tahanbiyo adungai ngasidagi chahi chahumukki bamangda ai amadi nangi suron kayagi nabudau sana jawbaga nungsi wasaknakibani adubu maga aigadi waithungnau haiba tamlamde matam aduda Madi lam lanbi kana kumbi ama lauduna machadara sandokhi adubu aidi ngasisu kanabu hanna yingdana matabu ngaijakhibane atopa nupiga laukraba mabu karamna abokna ngaibano hanuvi adu momonoglai aduga nungsibagi mayaise yamna kalli masu aibu yamna nungsijabani matamna tanjana atopaga yumban krabasu aiki imado amaibine matamduda ningthaugi achanba amaibi oirga leiribane imadagi aisu khara tamjahobana kharadi khangi matamduda adubu ningthaubu yengthiba mi amabu phattaba tawi haina imana hairubadagi aiki ima ipabu makhoina ningthaubu potchem laisem tawi haina hatokpiki matamduda ima ipa kaina kibagi awaba maicha puduna thawai ase hingnaba jelakhi aduga chahi kayagi tungda nangi nabudau sana jawbado nongma aibu thiba lakhi sakkuchu amatta thoktana awaba maithonga loinana sana jawbana amaibi nganvida magi imungda thokpa thodok pumnamak tamlare magi nupi busu phatraba mahakna hatokpikre haiduna kaptuna tamlari Masidagi amaibi nganbi amadi sana jawba nungtigi laktuna thabak tawba amadi laitin khurumjaduna tawbadagi hana kaitharuraba mari adu amukka hena chetkhi sana jawbana nongma nganvida asumna hairami nganbi ai handaba yadabani ai icha ani du yumda lehori ai makhoi puduna mafam asida amuk lakani aduga nang ai luhongduna yumban minasi icha anigi asada nganvi momonokcheduna tada adubu yum inkhol mayamduna kamdauba
ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯕꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯣ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯐꯨꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯈꯣꯏꯆꯥꯛꯀꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁꯇꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯊꯪꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯖꯦꯝꯁ ꯀꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯣꯠ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯏꯈꯤꯁꯤꯔꯥ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯝꯁꯇ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯄꯛꯁꯨ ꯄꯛꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯕ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯣ ꯖꯦꯝꯁ ꯖꯦꯝꯁ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯔꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯖꯦꯝꯁ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯀꯟꯕ ꯖꯣꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕ ꯖꯦꯝꯁ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ
machin marei loina fajilaga Henthoina tapna kayam kuina leiraktoino James tapna haiba ngamde kuiraktaba adudi maipaktuna lakpiyo aisu ibung Henry khoina haibidagi pumnamak tare laktoini nangsu chak ising fajana charaga matam chana potharaga leiramo ai nangbu yam thuna lowba lakke wahidu tabda Henthoigi thamoi pungpen penjakre nokmi tawraga piroina bamit yenga loinana yenglei makhoisu mafam aduda kuina panthadre chanabu khara cha thaklamlaga amuk chatpa horei